воргорон но палэсмурт, удмурт выжыкыл. Одӥг воргорон нюлэскы нин кезяны мынэм. Адямилы нинтэк уг луы уго. Куд но кутано, песьтэр но лэсьтоно. Нюлэскын палэсмурт пе черекъя: «И-и-и!» Номыр уродзэ малпатэк, воргорон солэн пумитаз озьы ик вазем: «И-и-и! И-и-и!» Тазьы ваче кема черекъяллям соос. Палэсмурт ӝоген воргорон доры лыктэм, тани соос пумиськиллям. «Ойдо, — шуэ пе палэсмурт, — бичи-бичи карыса шудом». Воргорон номыр вазьымтэ, та вакыт со бадяр вайлэсь тул лэсьтэ вылэм. Тулэз туж умой пӧрмем. Сое одӥг лыал борды шуккем но юнмае ке шорияк ваям. Адямилэсь ужамзэ палэсмурт паймыса пе учке. Воргорон пе лыял путэт шор возьматыса шуэ: «Тани татчы кидэ понӥд ке, бичи-бичи карыса шудом». «Нош кызьы тынад нимыд?» — юам палэсмурт. «Мимала», — шуэм воргорон. Палэсмурт кема ик малпаськымтэ, кизэ лыял путэтэ понэм. Воргорон путэтысь тулзэ усьтыр-табыр чарчытэм, палэсмуртлэсь кизэ пачкатэм. Чир гинэ соиз черекъя пе, дыбыр-дыбыр тэтча. Кизэ нокызьы но поттэмез уг луы. Нош воргорон нокыӵе кариськытэк, тирзэ, нинзэ, тулзэ кутэм но дыртытэк гинэ кошкем. Эшсылэсь черекъямзэ мукет палэсмуртъёс кылӥллям но дораз бызьыса лыктӥллям. «Мар луиз?» «Киме пачкатӥз, — вера пе соиз». «Кин?» «Мимала». «О, Мималаез шедьтод на шат туннэ», — вераллям палэсмуртъёс. Эшсылэсь кизэ кызьы но озьы мозтӥллям ик.